Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Pemirsa, Kota Bengkulu saat ini telah dinyatakan 0 kasus penyakit ngorok atau septicaemia episodika. Sebelumnya di akhir tahun 2024 lalu tercatat ada 12 ekor ternak kerbau terpapar penyakit ngorok. Sejak kasus penyakit septicaemia episodika yang dikenal penyakit ngorok memasuki wilayah Kota Bengkulu pada akhir tahun 2024 lalu, yang menjangkit 12 ekor hewan ternak kerbau. Saat ini penyakit ngorok telah berhasil dikendalikan dan dinyatakan 0 kasus pada awal 2025. Terkendalinya penyakit ngorok tak lepas dari usaha dari tim kesehatan hewan maupun dari para peternak, yang terus melakukan pengobatan secara berkala. Meski demikian, Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bengkulu mengimbau kepada para peternak agar tetap waspada menjaga hewan ternaknya. Karena saat ini wabah penyakit mulut dan kuku telah memasuki wilayah Kota Bengkulu. Kita sudah menerima laporan bahwa tidak ada lagi kasus kematian. Jadi alhamdulillah sudah tidak ada kasus kematian. Berarti sejeda nanti 2 bulan ini kita mengusahakan untuk vaksinnya, dan kita usahakan untuk dilakukan vaksin dari batas terakhir 0 kasus tadi. Jadi kita usahakan untuk mengusahakan vaksin SE-nya. Nanti kita vaksin kerbau-kerbau di sana. Pemerintah Kota Bengkulu juga telah mengusulkan pembelian 1.000 dosis vaksin ngorok di tahun 2025 menggunakan APBD Kota Bengkulu. Khairil Ansyori, TVRI Bengkulu melaporkan.